mi treéis bheith ag dangháil le beag nach gach feisir inis nu a hoffa le fáilteach mééis siad sásta agus bí cinnte go mééis siad sásta có brúlam ó heh na gailgeide. Na deisní tá máin sin ná díoch labhart. Tá deisna láirtha ann mar a sóldit deisna láirtha ag sesiún seos riile plenary plédálach sesiún plédálach agus a Parliament agus mar sin de ní hiigem go bacht an méid deisní a bheits agam labhart go paibli ní hiigem go fóil ach is gom go mé ag kaint sa Parliament munam agus na institutí órapacha atáach lehan ach tíh mocha sin tá mé chun gailge úsáid ag gach ile imacht de bio ag go bhfuilm ó heh mo chur a láthair ó heh ní amháin rudifigiúil a rá dí chuoh fiochain fáilterómh nó mar sin ach tíoch má tá ag búla le daoine tá sé tos agam hena féin ará le daoine ó haid díhuiit fiúháin le daoine os na tíre eile agus sláánna úsáid agus ará like we say gur maithagat or we say sláinte bhí me dhéanana sin an teachtain seo agus ag míú chattá gceist le sláinte so like tagann sé gan ná dúach is tócha an clochas mó ná ghailge. Da muna na rochlumm ach rud a bháin a bhaintach agus sé sin gomach an mark fáca, mark bún tásúla gom ó heh cuasaí agus obair leanúnach le déanamh ag daoine amachchan seo. Bhíon brasásta dáach stádas na gailge tá marráis tá mé chun an focail seasta rá, ní léon rud seasta sa folitiúil tuige mé sin ach bhrálam amach an stádas seasta ag an bhfuilge mar zóla tain tá an bhfuilú seo go dtí fihní ar an atangracht tuigem go bhfuil febanna le hetangraí osú tuigem an cúra tá mé duine bh waid níos má taidinis ná mar bhí an táma go a dhéanamh i riime achtas ach cinnte a bhí mé mohan sin dé mát bhí mé ag an ionad fáilte leabhar mé leis an guiste learmé leis na daoine atá an guiste eisteáin agus a tangarachta agus bhínig siad dom na constaí agus na deacrachtaí atá ar tangarí le gailge osú agus tuigem an naibh agus tuigem nach bhfuil na daoine sin an gantanas daoine gantanas céimnathe ach caihamid tuairt faoin bhaib sin agus dainaanamh de go bhfuil daoine le gailge ag dulaisteach sa chósa i go láiste na hallscoile le gailge agus go dteocha siad amach agus leúnmh dé ní féidir an íochlachir ach leúnmh dé go ranóí siad tacht chun na hórappa. Gomach is tócha gomach meala ag an ann dóibh go dteocha dí semach, mar tá sé ríáchtach gomach an seirbhís omlan tanga ar fáil i Gaeilge. Gom lucht na gailge a bheithe mohan sin chun go bheice daoine ní hamháin go bhfuil Cynthia caiintas gailge agus ag chur gail chun cían seo, but tá meán na gain náisiúnta agus areis spáile agus labhrítar gailge agus éistítar le gailge agus is teanga beo beithiochaí